Mun kita hari ini kada lulus, masih ada harapan isuk lulus. Tahun ini mendaftar jadi pegawai negeri kada lulus, tahun kaina kawa mendaftar lagi. Ada gantinya. Tapi bila mana hari ini kita keluputan ibadah, nah itu kada ada ganti. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ada yang berkata, para ahli hikmah pada merenungkan, lalu mengembalikan semua bencana yang menimpa manusia di dunia ini kepada lima perkara. Maksudnya adalah bahwa banyak bencana, banyak kesusahan di alam dunia ini, namun dari sekian banyak kesusahan itu, ada lima perkara yang paling susah. Ada lima macam yang paling menyedihkan di antara sekian banyak bencana-bencana di dunia ini. Yang pertama, sakit di negeri orang. Nah, ini merupakan satu kesusahan yang besar, satu bencana yang sangat berat. Kalau kita garing di kampung orang, kadada keluarga, kadada orang tua, kadada kawan. Ini termasuk kesedihan yang sangat sedih. Oleh karena itu, Allah Ta'ala sangat kasihan, sehingga andai kata orang itu meninggal di negeri orang, maka itu dianggap sebagai syahid. Sakit di kampung orang, di negeri orang. Kan amun garing di kampung saurang, ada keluarga, ada kawan, banyak nyaman nang memberi pertolongan, banyak nang membantu, banyak nang mengobati. Amun di kampung orang, siapa tahu. Nah, itu bencana yang pertama. Yang kedua, kemiskinan di waktu tua. Kemiskinan di waktu tua. Waktu tuha, waktu sudah kada kawa lagi bausaha nang berat-berat. Waktu tuha sudah kada kawa lagi bekerja. Nah, di saat itu miskin. Maka ini termasuk bencana dunia. Bencana yang sifatnya adalah duniawi. Nang bagus itu, nang bagus tu sain tuha, sain nyaman. Nah, sain tuha, sain banyak duit, makin tuha makin banyak duit, sehingga kalau begawi pun duit ada. Nang sakit ini lagi muda, sugih. Kaina sudah tuha, kada beduit lagi. Maka waktu tuha tu membutuhkan banyak keperluan. Handak baubat, handak macam-macam. Nah, kemiskinan di waktu tua. Yang ketiga, kematian di waktu muda. Orangnya anum, mati. Nah, ini bencana. Ilmunya belum banyak, amalnya belum banyak lagi, mati dah. Yang keempat, kebutaan sesudah pernah dapat melihat. Itu pun adalah satu bencana jua. Jaka mulai lahir buta, kada apa-apa. Kada sampat melihat napa-napa dunia. Dia sudah biasa melihat, imbah tu kada melihat lagi. Dan kelima, nah ini yang kita maksud, ini yang kita ambil faidah dalam bab kita ini, melupakan Allah sesudah pernah ma'rifat. Melupakan Allah sesudah pernah ma'rifat. Dulu ahli ibadah, dulu rajin baamal, dulu rajin menuntut ilmu, sekarang belajar kada rajin lagi, beribadah malas. Nah, ini bencana yang paling besar di antara bencana-bencana lainnya. Nang bagus tu urang sain tuha, sain banyak ibadat, makin tuha makin ma'rifat lawan Allah. Itu nang bagus. Ada inya kada. Makin tuha makin malas, makin tuha makin kulir. Nah, ini yang paling sakit matinya urang ini. Melupakan Allah sesudah pernah ma'rifat kepada Allah. Yang paling bagus itu adalah hati bersamaan dengan tubuh kita. Sehingga kita mati dalam keadaan nyaman. Mati dalam keadaan husnul khatimah. Maksudnya tubuh bersamaan lawan hati itu adalah bahwa tubuh kita ini makin hari makin parak lawan pakuburan. Tubuh kita, siapapun, makin hari makin parak lawan kuburan. Nah, hendaknya hati kita demikian jua. Hari ini sekian mitir lagi pada kuburan, hati kaitu jua. Sehingga pada waktu sampai di kuburan, nah, kedua-duanya umpat masuk ke kuburan. Hati masuk ke kuburan, awak masuk ke kuburan. Ini urang nyaman matinya, kada bepaksaan. Nah, nang sakit itu, nang sangat sakit itu adalah orang yang tubuhnya sudah dekat dengan kuburan, hatinya jauh. Hatinya jauh, sehingga waktu tubuhnya masuk ke kuburan, hatinya berontak, masih jauh lagi. Nah, orang macam ini matinya sakit. Matinya sakit. Orang nang handak basuntik dengan hati yang bersedia, itu kada terlalu sakit. Basuntik nah, jar dokter. Suntik. Hatinya pun senang, hatinya pun setuju. Begitu dicucuk dokter lawan jarum, hatinya umpat jua. Nah, itu kada seberapa sakit. Coba kalau orang handak basuntik, hatinya memberontak. Nah, ditangkapi orang dulu. Kan sakit tuh, dipasung orang. Hanyar disuntik orang, nah, kedua kali sakit. Awak dipasung orang, bebiru-biru, ditangkapi orang, hanyar disuntik orang pulang. Nah, kaitu jua orang handak mati. Hatinya kada handak mati, hatinya berontak, tatap ai inya mati karena habis umurnya. Nah, ini akibat apa? Akibat hatinya kada sesuai dengan tubuhnya. Hatinya masih 2 kilometer lagi hanyar sampai kuburan, tapi tubuhnya sudah di kuburan. Itu nang banyak di antara manusia. Mati pasti sakit. Mati susah. Kenapa? Karena hatinya kada bersedia mati. Melihat harta banyak, kedudukan tinggi, lalu hatinya masih handak lagi dalam dunia. Tapi umurnya sudah habis. Nah, di situ inya berontak. Gelabak-gelabak handak mati. Nah, cuma karena kada kawa bergerak lagi, kada kawa bergerak lagi, bakuciak kada kawa lagi. Itu ujar Nabi, "Man ahabba liqa Allah, ahabballah liqa'ahu. Wa man kariha liqa Allah, karihallah liqa'ahu." Siapa nang senang bertemu Allah, Allah pun senang bertemu dia. Orang nang kada katuju bertemu Tuhan, Tuhan pun kada katuju bertemuan inya. Nah, jadi supaya hati kita ini sama lawan tubuh kita, setiap hari kita mesti menambah ilmu, setiap hari mesti menambah amal, karena awak kita makin hari makin bertambah parak lawan kubur, kaitu makanya. Apabila kita waktu muda, waktu sihat, nah, marifat kepada Allah, rajin baibadah, sudah tuha malas, nah, sudah tuha kulir, hambar, itu bencana ngarannya. Bencana itu. Melupakan Allah sesudah pernah ma'rifatullah. Ada yang lebih bagus lagi daripada perkataan ahli hikmah ini, yaitu ucapan seorang penyair. "Likulli syai'in idza faraqtahu iwadun, وليس لله إن فارقت من عوض. Artinya, segala sesuatu itu apabila engkau tinggalkan, ada gantinya. Ada gantinya. Tetapi kalau engkau meninggalkan Allah, maka tidak ada gantinya. Mun kita hari ini kada lulus, masih ada harapan isuk lulus. Tahun ini mendaftar jadi pegawai negeri kada lulus, tahun kaina kawa mendaftar lagi. Ada gantinya. Tapi bila mana hari ini kita kaluputan ibadah, nah itu kadada gantinya. Kadada gantinya. Isuk kada kawa diganti, kada kawa diganti. Isuk ibadah nang lain pulang. Isuk ibadah nang lain pulang. Karena setiap hari itu ada ibadah baru. Nah, setiap hari ada tugas baru. Setiap kali kita kaluputan dunia, ada harapan dapat gantinya. Bahkan bisa lebih besar gantiannya. Tapi kalau sudah kaluputan ibadah, nah itu sudah rugi, rugi total. Kada ada gantiannya lagi. Karena umur tu mau kada mau mesti bakurang. Umur mau kada mau pasti bakurang. Jadi umur nang hari ini untuk amalan nang hari ini jua. Bila kita mangkada amalan nang hari semalam, itu sudah nang hari ini takurangi artinya. Nah, bila engkau meninggalkan Allah, maka tidak ada gantinya. Penyair lain berkata, "إذا أبقت الدنيا على المرء دينه، فما فاته منها فليس بضائر." Artinya, apabila dunia masih menetapkan agama seseorang, maka apa pun yang hilang dari dunia itu tidak merugikannya. Kalau kita karena mempertahankan tugas, mempertahankan tugas. Karena orang menuntut ilmu, orang menuntut ilmu, baik menuntut ilmu itu artinya baik guru atau murid, itu termasuk talabul ilmi. Jadi jangan diartii penuntut ilmu itu murid, kada. Nang ngaran talibul ilmi, orang yang menuntut ilmu itu dua, murid dan guru. Itu talibul ilmi ngarannya. Orang talibul ilmi itu, orang menuntut ilmu itu mesti maulah wazifatul yaum wal lail. Ngarannya wazifah yaumiyah. Maulah tugas-tugas diri siang malam. Bila kada diulah kaitu, maka diri kita akan liar, kadada ikatan. Tahulah ikam wazifatul yaum wal lailah nitu, tugas ikam hari-hari apa? Nah, bila ikam kada maulah nitu, ikam banyak tabuang waktu. Ikam tulis nah di kartas tugas-tugas harianku, jam 6 sampai jam 7 ini nang digawi. Jam 7 sampai jam 8 bebersih, mandi-mandi, ini nang digawi. Jam 8 sampai setengah 10 belajar. Setengah 10 sampai jam 10 minum, istirahat. Jam 10 sampai setengah 12 belajar. Setengah 12 sampai jam zuhur istirahat. Nah, habis zuhur makan, minum, guring umpamanya. Habis asar ini tugas sampai jam 5, setengah 6. Setengah 6 sampai jam 6 mandi, bebersih ini. Habis maghrib sampai isya tugas membaca surah-surah ini umpamanya. Habis isya jam 8 sampai jam sekian ini tugas. Setengah 11 sampai jam ini guring. Itu mesti diulah. Bila kada maulah nitu, kada mau jadi orang menuntut ilmu. Kada mau jadi. Kenapa? Inya kada ada aturan dirinya. Kada ada aturan dirinya. Nah, jangankan ilmu, guru-guru pun kaitu. Guru-guru itu macam itu. Setiap hari ada tugas. Jam 6 sampai jam ini, hari ini tugasnya ini. Jam 9 sampai ini, ini ada tugas. Jadi hari-hari itu selalu ada gawian. إذا أبقت الدنيا على المرء دينه فما فاته منها فليس بضائر. Artinya, apabila dunia masih menetapkan agama seseorang, maka apa pun yang hilang dari dunia itu tidak akan merugikannya. Imam Ghazali dalam Ihya Ada di situ bab tartibul aurat. Ihya Ulumuddin. Di situ ada spesial tartibul aurat. Tartib aurat, tartib wirid. Tartib wirid. Amun kita guring misal dari jam 8 sampai jam 10 tiap hari, wirid jua ngarannya. Urang misalnya jam 8 sampai jam setengah 9 makan minum, hari-hari sudah gawian, wirid jua. Jadi tartibul aurat, susunan wirid-wirid. Wirid aku jam 6 sampai jam 7 ini. Nangapa kah wiridnya, asal kebaikan, asal nang dibolehkan, cuma nang penting waktu kita taatur dengan bagus. Nah, bila kita kada menghargai waktu, bila kita kada menghargai waktu, maka akan dicabut oleh Allah berkah waktu itu. Bila kada menghargai waktu yang diberikan Allah, Allah cabut berkah waktu itu. Begitu pula dalam semua nikmat yang diberikan Allah kepada engkau, semua bantuan yang telah diberikan kepada engkau dalam meniti akabah-akabah. Arti akabah-akabah itu jalan-jalan yang sulit yang telah disebutkan di muka adalah untuk menetapkan pemberiannya kepada engkau dan menambah lebih dari apa yang menjadi kehendak engkau. Urang handak baik, urang handak disayangi Tuhan, urang handak mati ka surga, itu jalannya akabah ngarannya. Akabah itu jalan nang sulit, jalan nang baduri-duri, jalan nang balubang-lubang, jalan nang baliuk-liuk, jalan halus, bila anu bisa gugur ka dalam jurang. Nah, itu urang nang handak ka surga. Kalau urang handak ka neraka, jalannya nyaman, mulus, lurus, barasih, lakas sampai. Paling nyaman handak ka neraka. Paling nyaman handak ka neraka nitu. Cuma kada basambahyangan. Ampun urang, ya ampun saurang. Walhasil neraka itu cucuk lawan nafsu manusia. Makanya jar Nabi, mengisahkan Jibril diperlihatkan Allah kepada surga. Nah, wahai Jibril, ini surga, jar Tuhan. Sagan siapa ini ya Allah, surga ini begitu hebatnya, begitu megahnya, begitu mewahnya, saraba ada. Ujar Jibril, ujar Tuhan, ini surga kusediakan untuk orang-orang nang beribadah kepadaku. Wah, kalau kaya itu jar Jibril, samuaan urang pasti baibadah. Karena surga balasannya ini luar biasa. Urang hanya sembahyang dua rakaat diberi sekian, urang hanya puasa sehari diberi sekian, urang nang hanya bersedekah ini diberi ini, pasti urang hakun samuaan. Kemudian surga tadi didindingi oleh Allah dengan makarih. Huffatil jannah bil makarih. Kemudian surga itu didindingi, diliputi dengan hal-hal yang dibenci oleh nafsu. Nah, Jibril dipanggil Tuhan lagi, lihat Jibril, surga. Bah, ya Jibril, banyaknya halangannya. Urang handak ka surga ini banyaknya rintangannya. Ulun kuatir, ya Allah, tidak ada seorang pun yang bisa kawa ka surga ini karena kebanyakan rintangannya. Jibril diperlihatkan Tuhan neraka. Begitu ngeri neraka. Neraka itu bukan hanya api, tapi kumpulan macam-macam binatang buas di neraka. Anjing neraka ada, kala neraka ada, ular neraka ada. Uma, jar Jibril, luar biasa ini. Sagan siapa, wahai Tuhan? Ujar Tuhan, ini neraka kuulah sagan orang-orang nang maksiat lawan aku. Kalau kaya ini, Jibril, urang kada waninya maksiat lawan pian, wahai Tuhan. Napa? Luar biasa siksanya. Kemudian neraka tadi dikelilingi dengan hal-hal yang disenangi. Neraka dikelilingi dengan hal-hal yang disenangi oleh nafsu. Di sekeliling neraka ada perzinahan, di sekeliling neraka ada perjudian, di sekeliling neraka ada pengangguran, sekeliling neraka ada macam-macam nang nyaman-nyaman. Nah, dipanggil Tuhan lagi Jibril, "Jibril, sekarang neraka ini kukelilingi dengan ini. Ada perempuan-perempuan yang mengajak berzina, ada orang-orang yang mengajak minum arak, ada orang-orang yang mengajak riba, ada orang macam-macam yang nyaman-nyaman." Begitu Jibril melihat neraka dikelilingi dengan itu, "Ya Tuhan, hamba kuatir semua hambamu masuk ke dalam neraka ini. Semua hambamu masuk ke dalam neraka ini. Karena begitu nyamannya, begitu mudahnya masuk ke dalam neraka itu. Nah, jadi jalan menuju surga itu disebut akabah, jalan sulit artinya. Nang musti kita lalui amun handak ke surga. Bila engkau melakukan hal itu, berarti engkau telah meninggalkan, melewati, artinya akabah yang gawat ini di belakang engkau, dan engkau sudah mendapatkan dua perbendaharaan harta yang mulia, nikmat yang mulia, yaitu istiqamah dan selalu memperoleh tambahan. Orang handak ke surga, jalan pertama yang dilaluinya apa? Menuntut ilmu. Menuntut ilmu. Ini jalan pertama, akabah pertama. Sudah dikisahkan sidin dalam kitab nang jilid 1 dahulu itu ada. Orang handak ke surga, jalan pertama nang dilaluinya musti menuntut ilmu. Mahapal ini, mahapal sifat 20, mahapal surah ini, mahapal ayat ini. Mengaji hukum, mengaji tauhid, mengaji fikih, mengaji tasawuf. Nah, kalau sudah inya menuntut ilmu, lalu sadar, oh, selama ini aku banyak salah. Lagi belum berilmu kada tahu. Pada diri banyak dosa, pada diri banyak salah, kada tahu, belum berilmu. Inya lalui jalan pertama ilmu, oh, tahu. Ternyata usahaku banyak salah. Kawan-kawanku banyak kawan nang dimurkai Allah. Pakaian-pakaianku selama ini pakaian nang dilarang Allah. Hatiku penuh dengan kesombongan, kedengkian, macam-macam. Nah, karena berilmu lalu tahu. Tahu itu. Karena berilmu kada tahu. Dikira asa bujur haja usaha saurang nih. Dikira asa bujur haja nang dipakai saurang. Dikira asa baik haja hati saurang. Sekali berilmu, hanyar tahu. Pada banyak luputnya. Nah, sudah dilalui jalan sulit pertama menuju surga. Sudah tahu banyak salah, banyak salah, banyak salah, jalan sulit nang kadua napa dilalui? Tubat. Itu kalo. Nah, tubat. Itu jalan sulit nang kadua. Ini sudah berilmu tadi, tahu nang luput-luput, lalu tubat. Oh, berarti usahaku ini banyak salah. Usahaku banyak luput, baakad bajual beli kada, duitnya duit nang kada halal. Tahu sudah. Nah, tubat ini berat. Harta urang dibulikakan, menzalim urang minta halal. Nah, jalan sulit nang kedua yang dilalui oleh urang nang handak ke surga, tubat. Oh, pakaian ini kada boleh sekalinya, oh, bakar, dipatak, yang diberiakan urang pulang kita berdosa. Ini pakaiannya, oh, sekalinya kada boleh makai ini sekalinya, kelihatan aurat. Kena aku beriakan anu urang, urang pulang kena maka gara-gara saurang beri, bakar pakaiannya. Supaya jangan dipakai oleh siapa pun lagi. Nah, nyaman kada membakar duit kalau itu pakaian, maka nukar 2 juta dulu baju ini. Nah, larang baju nang itu. Nang kredit nukarnya. Hanyar punah. Sudah berilmu tahu pada ini kada boleh, bakar. Nah, jalan sulit kalau tuh handak ke surga. Nah. Ku dulu pernah memfitnah urang, datangi nang difitnah tuh, minta halal, minta ridha. Ngalih kada? Ngalih. Itu musti dilalui amun handak ke surga, mun handak badiam di situ, bagana. Kalau handak tarus supaya parak lawan surga, dilalui jalan nang kedua ini, tobat. Nah, itu contohnya jalan-jalan akabah-akabah tadi. Mulai nuntut ilmu, mulai yang kedua tobat, sampai seterusnya nang ke bab kita nih. Itu mulai jilid pertama sudah dibicarakan oleh Imam Ghazali. Jadi orang menuntut ilmu tuh di jalan pertama artinya, jalan pertama. Mun orang kada menuntut ilmu, ilmu agama, ini kada tahu di ilmu agama. Padahal orangnya doktor, insinyur, profesor, SH, apa-apakah. Tapi kada tahu di ilmu agama, itu sudah dipastikan orang itu ke neraka. Pasti ke neraka. Inya kada ilmunya. Sembahyang kada beilmu kada sah, bacaan Qur'annya kada beilmu kada sah. Walaupun kaya apa aja pintarnya, kaya apa aja dihormati orangnya, kalau orangnya kada beilmu agama, kada kawa masuk surga. Karena jalan yang dilalui oleh orang yang hendak ke surga, jalan pertama menuntut ilmu lebih dahulu. Lalu nikmat-nikmat yang diberikan kepada engkau jadi kekal. Engkau tidak khawatir akan hilangnya nikmat itu, dan Allah menambah nikmat yang belum ada, yang engkau tidak bisa mengajukan permohonan, pindiknya engkau tidak khawatir kehilangan. Ilmu, kita lalui akabah ilmu. Nah, ilmu ini, kalau kita bisa menghargai ilmu yang diberi Allah, kita ini dapat ilmu sakilan, kita syukuri, kita hargai, maka nang sakilan ini akan tetap ada pada diri kita sampai mati. Bahkan ditambah Allah, nang sakilan jadi sadapa ilmunya. Mensyukuri ilmu itu kaya apa? Maamalkannya. Bila orang maamalkan ilmunya, berarti mensyukuri ilmunya. Nah, bila mensyukuri ilmu, ditambah Tuhan ilmu, nang ada ditetapkan dalam dirinya. Dan kalau sudah begitu, akabah-akabah nih sudah dilaluinya, nuntut ilmu sudah biris, tobatnya sudah biris, samuaan sudah biris. Sudah, engkau menjadi orang yang ma'rifat kepada Allah, orang yang alim, yang mengamalkan agamanya, yang tobat, yang suci, yang zuhud terhadap dunia, yang tekun melayani Allah, yang bisa mengalahkan syaitan, yang bertakwa dengan semestinya, dengan sepenuh hati dan anggota badan, yang pindik angan-angan terhadap kesenangan dunia, yang berkehendak baik terhadap umat, yang khusyuk, yang merendahkan diri dan pasrah kepada Allah, yang berserah diri dengan ridha, yang sabar, yang selalu mengharapkan rahmat Allah, serta ikhlas, yang ingat akan anugerah Allah dan bersyukur atas nikmat Allah yang menguasai seluruh alam. Itulah akabah-akabah yang mesti kita lalui. Zuhud terhadap dunia itu akabah, jalan sulit. Zuhud terhadap dunia itu jalan sulit. Kenapa? Karena harus menghilangkan, harus meninggalkan sesuatu apapun yang mengganggu perjalanan kepada Allah. Meninggalkan sesuatu-sesuatu yang menyebabkan dia sibuk sehingga lalai kepada Allah. Itu mesti dibuangnya. Itu ngarannya zuhud. Jalan sulit jua itu menuju surga. Dilalui jua zuhud. Ini hati kada mau sembahyang khusyuk. Kanapa kada mau khusyuk hatinya sembahyang? Karena kaganangan tarus lawan gawian itu nah. Sembahyang kaganangan lawan gawian itu. Sudah macam-macam umpat cara-cara kaya apa supaya khusyuk, kada kawa. Karena gawian itu kaganangan aja. Oh, berarti gawian ini ngarannya mencegah kepada kebaikan. Kalau kita handak tarus jalan, tinggalkan pekerjaan itu. Baampih pekerjaan itu. Cari pekerjaan nang kada mengganggu sembahyang. Kaya sahabat Nabi, satu hari sembahyang di kebun, sembahyang di kabun kurma. Rahatan sembahyang, talihat, oh, bagusnya pohon kurma, bagusnya buah kurma. Rahatan sembahyang nih, melihat buah kurma, bagusnya buah kurma. Akhirnya kada ingat lagi berapa rakaat sembahyangku nih. Berarti ngarannya pohon kurma itu mengganggu hatinya. Oh, berapa rakaat? Tiga kah, empat kah sudah zuhur asarnya sembahyang. Karena hati kah melihat tadi kurma tadi. Nah, begitu tuntung sembahyang, sahabat Nabi ini datang kepada Nabi, "Wahai Rasulullah, kebun ulun itu nah, dan seisinya ulun wakafkan karena Allah Ta'ala." Kenapa jar Nabi? Itu mengganggu sembahyang ulun tadi. Nah, ini zuhud pada dunia. Jalan sulit itu. Kalau handak ka surga, mesti dilalui. Bila kada hakun lalu, kada kawa ka surga. Nangapa nang dunia nih mengganggu kita, itu mesti ditinggalkan kalau kita handak ka surga. Nah, itu ngarannya jalan sulit jua. Ada bisi toko, ada bisi kabun, ada bisi ini, mana pagawai pulang orangnya. Ini bila sambahyang kada ingatan, toko kah, orang tanya kabun kah, gawian kah, mana macam-macam kaingatan. Nah, bausaha pang bujur-bujur sambahyang, hapali artinya, hapali maknanya. Kada kawa jua, ingatan toko haja. Nah, baampih batoko, bakabun aja lagi lawan pagawai dua macam. Kenapa? Karena bakabun kada mengganggu, pegawai kada mengganggu. Umpamanya, nang mengganggu aku hingga toko, hingga toko mengganggu hati, toko harus ditinggalkan. Nah, itu ngarannya zuhud fid dunia. Itu jalan sulit nang mesti dilalui oleh orang nang handak ka surga. Nah, bila sudah terlalui semuaan itu, kemudian sesudah itu, jadilah engkau termasuk orang yang istiqamah. Sudah tobat untuk ilmu, sudah tobat, sudah dilaluinya, zuhud sudah, syaitan bisa dikalahkannya, takwanya bagus, ikhlasnya bagus, syukurnya bagus, rida, tawakalnya bagus. Nah, termasuk orang yang istiqamah dan dimuliakan oleh semua makhluk Allah. Lagi pula menjadi orang yang betul-betul beriman ngarannya. Renungkanlah keteranganku ini, Allah sajalah yang kuasa memberikan pertolongan. Nah, kemudian